sibh ar na clocha sneachta, ansin beidh cead againn iad a chaitheamh ar a chéile, ok? Fintan, go díreach, ólann tú. Tá na cloch darb ainm Gallen. Ar dóigh. Oisín? Leag sé amach bhí na daoine sásta. Dervla? Ba sagart a athair. Mícheál? Go raibh an chéad scríbhneoir in Éirinn ann. Ar dóigh. Patrick? Chuala Pádraig glór Dia. Ar dóigh. Go raibh Pádraig, chuaigh Pádraig chuig Árainn mar bhí sé scoláire. Ar dóigh, Jay? Daidí agus Orla. Lewis? Or Lucy? Go raibh an chéad fear le Críostaíocht a darb ainm Palladius. Ó Palladius, iad maith, Clodagh? Ghlac Pádraig scríbhneoireacht agus Críostaíocht. Ar raibh Clodagh Cinnigh an Cian? Bhí an chéad scríbhneoir ann. Ar dóigh, Erin? Bhí scríobh siad ar an cloch a bhí darb ainm. Ar dóigh, Anthony? Bhí siúl an Ar dóigh, Laura? Ok, i ndiaidh 3, tá sibh go léir ag caitheamh ar a chéile. I ndiaidh 3, 1, 2, 3, caith! Ok, pick ceann eile suas, caithfidh muid é a léamh amach. Ach níor caith ar bhí ceann amach agat. Ok, caith ceann eile, caithfidh sibh ceann eile a fháil. Ceann deacair. Oscail é. Oscail é. Ok, raghaidh mé thart arís go gasta. Má dhéanaim seo gan é a dhéanamh arís. Ok, cad é atá scríofa anseo? Chuala Pádraig glór Dia, Oisín. Bhí an chloch a scríobh siad ann na. Gallen, Fintan. Ghlac Pádraig scríbhneoireacht agus Críostaíocht go hÉirinn. Ar dóigh, Patrick. Ní hé go léamh. Ghlac sé an chéad scríbhneoireacht a bhí in Éirinn ná Ogham, Mícheál. Bhí sé bhí an scríbhneoireacht ar chloch mór darb ainm Gallen. Laura. Bhí Pádraig in Bhreatain Erin. Bhí scríbhneoireacht in. Anthony. D'éirigh Pádraig mar bhí Dia ag caint leis á rá go raibh sé. Ar Rose, Cian. Jay. Bhí sé anseo mar bhí sé thíos. An Slawi ar dóigh, Josephine. And Sagart? Yeah? Lucy? Bhí fear darb ainm Palladius an chéad duine le Sin the ceann thíos? Yeah. Clodagh. Bhí Daidí agus Sagart. Okay, cry it, cry it out, Leroy snap the rage, I'm just carrying it in, no tree. Right, my